Ta laat pa kushiná. I si mi bestel for di Gloria Eats? Djis subi gloriaeats dot away, hasi bo bestelling, pasa nos pick-up station i risibí bo kuminda fresku! Hunta bo ta sa servisio ta asina lihé. Gloria Eats dot away, hasiendo bo bida mas fásil! Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Y un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps, djescuatro di september, ami ta Jenny Dirks. I ami ta Ivo Yanes. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, tur instancia na Aruba mester ta bon prepara pa loke mester haci durante un atake cibernetico. Mandatarionan a reuni cu Banco Central pa discuti e topico importante aki. Ademas, Minister di Turismo ta indiká ku pronto lo ehekutá fase tres i kuater di e Malmok Boardwalk pa asina sigui elevá e produkto Aruba. Tambe, gobièrnu tin tur atenshon pa e situashon di e pos di awa dushi na Saliña Serká. Siudadanonan preokupá a akudí na Minister di Naturalesa pa atendé ku e asunto aki. I den internashonal, direktor di NASA ta kere ku ekstraterestrenan ta eksistí. NASA lo kuminsá usa inteligensia artifisial pa sondia e shelonan pa kualkier pekuliaridat. I nos a kuminsá mesora ku nos promé informe. Prome Minister Evelyn Wever-Croes hunto cu Minister di Husticia Rocco Chong y Minister di Asuntonan Economico Geoffrey Wever a reuni cu representantenan di Banco Central riba e tema di seguridad cibernetico. Esaki ta un tema importante ya cu Aruba den pasado tabata victima di un atake cibernetico cu a causa hopi daño. Prome Minister ta elabora mas riba e bishita. Mi lo kier pa e ta interactivo. Mi ta mi ta comprende cu esaki ta seis aña di trabou y por ta no por acapara den awe mainta so, pero si tin cualkier otro area cu a worde menciona den un slide of ke bin back, reach out. Reach out, haci el interactief. Si tin vragen nos por go through it. Awe na Banco Central nos a reuni riba e tema di cyber security, seguridad pa loke ta trata cyber, pasobra cu kinan na Aruba nos tambe ta kore e riesgo di por haya atakenan riba e tereno aki. Nos a wak e kaba pasa den pasado, nos a weta esaki a pasa por ehempel na hospital algun aña pasa, nos a weta ku Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten tambe tabata ta un víktima di cyber attacks. I den e kaso akinanan Banko Sentral, señora De Nobrega ku ta traha akinan a presenta un tesis riba e tema aki. I huntu nos a brainstorm huntu ku Banko Sentral, huntu ku kolega Minister di Hustisia i Minister di Asuntu Ekonómiko kon nos por prepará Aruba pa ta mas fuertemente prepará i pa nos por defendé nos mes kontra tipo di atakenan asina. Un bon reunion ku sigur nos lo pone mas atenshon na dje pasobra nos muchanan desde di chikito kaba ku kada klik ku nan ta kada bia nan klik riba un computer ya kaba por ta un víktima di un atake di un atake sibernétiko. Awor si ta riba un tablet òf un telefon so bo por bisa oke el a wòrdu limitá te einan, pero si ta algu ku tin un nètwèrk pegá na dje e por hasi daño na e data den e nètwèrk tambe. I p'esei ta hopi importante pa nos papia di esaki, pa nos hasi nos nos hendenan, espesialmente muchanan, pero te na nos grandinan konsiente di e riesgonan i entre esaki Banko Sentral i Gobièrnu di Aruba lo sigui interkambiá di ideanan kon pa hasié mas efektivamente posibel. Durante e reunion di Tweede Kamer ayera na Hulanda, kaminda Sekretario di Estado Alexandra van Huffelen tabata presente pa kontestá pregunta enkuanto e refinansiamentu di e préstamo di Covid ku dies di òktober próksimo ta kaduká i ku lo mester inisiá paga. Miembro di Tweede Kamer a puntra e mandatario hulandes enkuanto kon ta bayendo ku e reformanan pa kual señora van Huffelen a indiká lo siguiente. Blijven en ook anderen vroegen daarnaar, mevrouw Van den Berg hintte daar ook op. Het doorvoeren van de hervormingen blijft ongelooflijk nodig om daarmee de, de basis van de landen te versterken, om te zorgen dat er ook meer inkomsten komen. Dus niet alleen maar uit de economische ontwikkeling, maar zeker ook bijvoorbeeld uit belastingen. Maar ook om de mogelijkheid te behouden om te investeren op een, in, in onderwerpen die van belang zijn, zoals onderwijs, wegen, verduurzaming enzovoort enzovoort. En die druk om die ook te bereiken, dus om te zorgen dat er ook geld vrijkomt, maakte ook dat de noodzaak van die hervorming heel groot is. Want anders wordt die schuldquote niet lager, anders blijft er geen ruimte over om ook daadwerkelijk te investeren in die dingen die voor de landen, voor de inwoners van de landen en voor natuurlijk ook het zorgen voor gezonde overheidsfinanciën ontzettend belangrijk zijn. Dan was er nog de vraag van de heer Epping over hoe gaan de leningen worden terugbetaald, onder welke voorwaarden. Volgens mij heb ik daar al iets over gezegd, hè, over de verschillende landen met de verschillende rentepercentages, looptijden en ook nog de trajecten die daarover nog lopen bij zeker ook Curaçao en Aruba. Dan was er nog een vraag over de situatie van de solvabiliteit. Kijk, het punt is dat wanneer er sprake is van aanvullende leningen, en dat is het sprake van bij Sint Maarten en Curaçao, betekent dat natuurlijk iets voor de ruimte die die landen hebben om ook nog verder te investeren. Die wordt daarmee natuurlijk kleiner. Je hebt nou eenmaal extra rentelasten en aflossingslasten. Maar samen nogmaals met de landen willen wij komen tot een gebalanceerd pakket wat het mogelijk maakt en draaglijk maakt om die aflossingen en rente te betalen en tegelijkertijd ook ruimte te houden om te investeren in hervormingen en in andere uitgaven die wenselijk en nodig zijn. Diahuebs mainta, Minister di Turismo y Salud Publico a tene un conferencia di prensa na Malmok. E mandatario a anuncia e continuacion di e proyecto di Malmok Boardwalk. E proyecto di Malmok Boardwalk awor a parti den seis fase, pa cual fase 1 y 2 di e proyecto ya caba a wordo entrega y awor ta bay continua cu fase 3 y 4. E mandatario encarga cu turismo ta duna di conoce cual fase 3 y 4 ta encera. Fase 3, nos lo bay percura pa embeyece henter e area, nos lo pone mas landscaping, nos lo percura pa tin pergola, nos lo percura tambe pa tin mas espacio pa cu asientonan seating pa esnan cu ta haci uso di area aki tin un espacio pa por sinta. Fase 4 lo bay encera, nos lo bay conecta Fisherman Hut cu Ritz-Carlton y nan tambe nos lo percura pa embeyece, upgrade henter area cu bunita landscaping, naturalmente un area cu por connect e boardwalk actual fase 1, fase 2 cu e siguiente fase. Y e siguiente fase nan e deseo ta pa connect e ora ey desde e rotonde di Marriott te cu Radisson Blu y caba nos discutiendo esaki conhuntamente cu e board di TPEF pa asina nos por percura pa tin e fondonan pa e presupuesto di aña 2025. E fase 3 di e proyecto aki lo ta cuminsando, si tur cos cana segun nos planificacion, e aña aki ainda. Y fase 4, intencion e ora ta pa cuminsa e prome kwartaal di aña 2024, pa asina di dos kwartaal di aña 2024 nos por entrega fase 3 y fase 4. TPF ta hopi contento di a contribui y sigui contribui na e proyecto y embeyecimento y asina duna e turista y e local e oportunidad di recrea nan mes y haci un of otro deporte cu nan mes gusta. Y banda di lama, cual ta hopi importante pa nos. Seguridad sigur ta un motibo principal di exito di nos industria. Y e boardwalk aki, sin duda, ta duna oportunidad na cada un pa tin esaki. Ademas di seguridad, e aspecto di bienestar y salud tambe ta super importante pa nos. Y esaki, e boardwalk tambe ta duna oportunidad pa e turista y e local por recrea su mes y nos tambe cu hopi na pais, na tur pais na mundo, mental health ta un challenge. Esaki sigur tin diferente opcion pa nan por recrea nan mes. Tin e QFit cu tambe ta riba e boardwalk, tin deporte nan di bike, di caminata cu hende nan ta usa esaki, dus ta hopi importante tambe pa e local y e turista. Y manera minister a bisa un rato pasa, tin hopi turista y local nan cu ya caba ta usando e boardwalk aki. Manera bo sa, TPF tin como meta pa contribui na diferente tipo di proyecto nan. Algun siman pasa, algun luna pasa, nos a enfoca riba parti di cultura y tambe parti di limpiesa cu ta bay back na e calidad di turismo cu nos kier, pasobra nos kier pa nos isla ta limpi. Na mes momento, e mandatario a duna di conoce locual ta trata e prestacion di hotel di Aruba. Nos ta contento cu e prome 8 lunanan di aña a bay, nos ta mira cu e Grado di ocupacion ta na 79%, esaki ta un crecemento di 6.3% den comparacion cu e prome ocho lunanan di aña di 2022. Tambe e average daily rate, e prijs pa camber pa anochi, ta na 351 dollar, esaki tambe ta un crecemento di casi 14% den comparacion cu e prome ocho lunanan di aña 2022. Y por ultimo, un indicador hopi importante tambe pa midi e e calidad di turismo cu ta bin Aruba ta e RevPAR, esaki ta na 276 dollar y tambe ta un crecemento di casi 21% den comparacion cu e prome ocho lunanan di aña 2022. Por ultimo, mi kier a gradici sigur e Comision di Infrastructura cu ta trahando hopi duro pa ehecucion di tur e proyectonan di upgrading y embeyecimiento. Gradici tambe e board di TPEF pa kere den e vision, kere den tur e proyectonan y percura pa aproba tur e proyectonan aki pa asina nan por wordo presupuesta y tambe ehecuta conforme e maneho y vision cu nos di banda como Ministerio di Turismo. Y ora nos bolbe, ciudadanonan di Saliña cerca preocupa pa e situacion rond di e pos di awa dushi den e bario. Ademas, Politico ta indica cu Hulanda tuma e decision ayera den Tweede Kamer pa loke ta e debe cu Aruba tin cu paga bek. Nos ta bek aki rato. Sinti e libertad di pick and choose. Servicionan di cas cu Setar. Internet, telefon y television combina loke bo mester. Setar, e compania cu ta duna bo un experiencia completo. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Den un conferencia di prensa di politico Otmar Oduber a elabora riba e decision cu Tweede Kamer a tuma ayera den oranan di atardi na Hulanda. Tambe señor Oduber ta elabora riba e placa extra cu Aruba lo tin cu bay paga riba e debe actual. Ke men mi ta mustra dede den momentonan aki. E yamada ku tabata tin tabata un yamada pa unifiká e pueblo aki, pa gobièrnu, oposishon i gremio no komuniká ku otro via prensa, no komuniká ku otro via ruedanan di prensa pa mira ken por papia mas duru, ken por lanta e bos mas fuerte òf ken ta mas sabí ku e otro. Miéntras tur esaki ta tumando lugá na e momentonan aki, ayera den Tweede Kamer nan a duna nos i nan a pasa nos 30 miyon florin adishonal ku mester wòrdu pagá pa aña, no dor di gremio, no dor di oposishon, no di esunnan koalishon ku ta sostené e gobièrnu, pero e pueblo aki di Aruba ku tin ku bai paga 30 miyon florin adishonal na interes pasobra no a yega ainda na un akuerdo. E desishon a kai. Hulanda a tum'é un biaha mas pa Aruba. M'a pidi un diálogo sosial kaminda ku tur hende por bin huntu i realisá ku nos por spar gobièrnu serka di shen miyon florin pa aña. Pero mester kier. Mester tin kohon. Mester tin e konsenshi di bisa ku nos ta welen pa kòrta den nos mesun kuero pa nos por tin un mihor salud finansiero i un mihor salud di maneho di nos pais. Si nos no ke hasi esei, si nos ke sigui wak ken ti gana elekshon aki dos aña, pais ki ta keda bai kaminda ku nos ta bayendo na e momentunan aki i mi no ta kere nos yu ta deseá esaki. Resientemente un grupo di siudadano a preokupá pa lokual ta trata i demostrá nan malkontento pa un kaso ku ta envolví un pos di awa dushi ku ta eksistí pa mas di shen aña kaba. Den pasado a wòrdu menshoná kaba ku e tereno aki no por bendé na ningun persona pa motibu di e ubikashon di e pos aki ku por sierto ta protegí. Resientemente parse ku e tereno aki a wòrdu bendí na un stranhero i esaki a kousa ku e habitantenan den besendario a aktua pa defendé e pos aki ku pa hopi aña a yuda e siudadanonan ku ta hasi uso di dje. Nos di Telenoticia tabata presente na e sitio na unda un grupo di persona a presentá pa mustra nan malkontento riba e asuntu. Minister di Naturalesa, Ursula Arends tambe a presentá na e sitio pa splika e desishon ariba e asuntu aki di parti gobièrnu. E lucha ku nos tin awe tardi ta un lucha ku nos ta bringa pa un pos. Un pos ku pueblo ta usa. Hopi hendenan ku ta kria bestia i ta tin mata, anan tur ta bin kohe awa kinanan. E ta e ta un hopi duele pa nos por laga e pos ki bai pèrdí. Loke ta pasa ku un aña i mei pasá mas o ménos ku a yega un mener kinanan anto Un merikano, el a puntra, Di ken e outo ku tin ki fota pasobra e tin e mester kit'é pasobra e ta bai traha un kas. Anto nos a puntr'é, Pero for di unda bo a haya e tereno? Ken a duna bo e tereno? E meneer a djis kana bai, e no bisa nada. Anto ami persona, pa su siguiente dia, ami persona a bai riba Facebook pidi e Minister Otmar Oduber m'a bis'é pa ousilio, ousilio. Anto m'a kont'é storia bou di e, ya, bou di e ousilio ku m'a manda. Meneer Otmar a manda su kordinador djasabra, a pasa djardumingo i djaluna e mes a bin kinan. Anto ora el a bin kinan m'a papia kuné. M'a dun'é tur e splikashon. El a bisa mi, Señora bo sa e tereno kinan? Un señora Figaroba di Saliña Serká a hay'é. Nto ami a bis'é, E bèrdat e señora ta biba ei mes, ta mi bisiña. E di ku mi, Sí, el a hay'é. E a haya e tereno. Mi ta m'a puntr'é, pero kon por ta ku el a haya e tereno? Pa motibu ku segun dep e tereno ki no por wòrdu entregá na ningun hende pasobra e tin un pos ariba dje, e ta wòrdu konservá. E ora. E e e e ta bisa mi, si, pero ya el a haye e tereno kinan hopi mi omo, varios hende, tin como cinco o seis hende cu ami conoce, e otronan kisas a pidi mas pero tampoco mi no conoce, cu a pidi e tereno kinan y de pa contesta nan cu dor cu e ta un tereno cu e tin un pos riba dje, nan ta conserve, niun hende no por haya e tereno kinan. Pero e e tempo ey ami ta keriendo cu Ya, dor ku Otmar a bisa na televishon, nan e ta bai duna e doño ei merikano dun'e un tereno unda ku e kier, e ta haya, i mi ta kere ku esei a pasa tambe pasobra nada mas a wòrdu hasí ariba e tereno kinan. I despues di esei tur kos a kalma, Santa Rosa ta manda su hendenan kada bes bin kontrolá e awa, esei ta pasa te ku un tres luna pasá Santa Rosa tabata aki riba ta kontrolá e awa. E ama pensa, ya, bèrdat Santa Rosa a haya e tereno. E e e ora siman pasá a yega un a bin un meneer hulandes ta bisa a bin ku un papel den su man el a bisa ku e ta bin traha kas akinan ne den oranan aki mes ku e ta bin traha kas ariba tereno mi ta bisa pero ma mi a bis'é na hulandes pero kon ta posibel ku bo a haya tereno bo ta bai haya bo den un problema pasobra e tereno aki no mag di ben wòrdu bendí pasobra el a wòrdu kitá kaba fe di un persona el a kontestá mi si mi sa esei. Esei ta loke el a kontestá mi. Mi sa esei. Na hulandes el a kontestá mi. Mi a bis'é, bo ta bai haya bo den un problema serio. Pasobra nos no ta bai keda ketu. Nos ta bai bini op e tereno aki. E ta un pos eindelijk, ami ta kalkulá ku e pos aki por tin mas o ménos un 130 aña. Pasobra tempu nos a biba akinan, nos a bin biba akinan ku mi famia, ya e pos ta tei kaba. Ta djaki mes mi tata ta koe awa pa traha e kas ba di suit aki. I e ta un pos hopi usabel na e tempu pa piskadornan, pa e konokeronan, pa kas. E ta un pos 100% usabel, no? Mi mama defunta konta nos e pos ki ta un milager, pasobra aki banda si bo wak bon tur e luga aki ta skerpi, pero akinan segun mi mama konta nos E tin un omo grandi a kont'é ku aki tabatin e tuna ku seida kone, anto e hendenan a bin pensa dikon e matanan ta krese den lugá aki. So e lugá aki tin e ta un pida lugá di tera no. So unda unda pariba di e posnan aki ainda tin tin mester tin bara e pos aki ta un milagro e ta. E pos ki ta Dios a bot'é riba e mundu pa e tempu ei pa e hendenan haya. Sinta pa e pos kinan e tempu ei hendenan biba. Mi kier a gradisí boso pa boso tur bin huntu i gradisí espesialmente Maria paso e lucha mi ta kere pa salbaguardiá e pos akinanan. Maria kuminsá, Maria kuminsá kanda e kaminda i esaki tin atenshon di gobièrnu. Mi mester bisa boso ku e pos ki na e kalidat di awa ku e ta produsí ta alrededor di 200 ppm, ta e mihó kalidat di awa di kualkier pos na Aruba. E pos tambe tin un balor históriko pa loke ta trata nos pais, e tin mas di shen aña. Ya kaba a kuminsá e proseso i e meta kiko gobièrnu ta trahando riba dje ta pa salbaguardiá e tereno akinanan, pa kontakt e doñonan pa hasi un ruiling, dus ta duna nan un otro tereno y e tereno aki lo bay cay bou di maneho di Santa Rosa. Esey ta loke ta ta e decision cu gobierno tuma. Infrastructura ta cay bou di Minister President, pero esaki ta palabracionnan haci caba, instruccionnan cu a bay pa dip, pero nos mester boso ayudo si, pasobra a bay emailnan siman pasa pa e doñonan, No tin ningun kontesta. Dos dia pasá un biaha mas dip a hasi un following up ku e personanan ku ta registrá komo doño, pero si boso por duna nos e kontakto direkto, e ora e ta fasilitá e tarea tambe di dip pa asina ki nan mas lihé posibel por yega na un palabrashon kaminda ku e tereno ta wòrdu interkambiá i esaki ta bai wòrdu salbaguardiá. E pos e ta bai bou di maneho di Santa Rosa. Asina nan tur e agrikultornan i tur e personanan ku ta hasi uso di esaki lo por sigui hasi uso di dje tambe i pa boso lucha esaki tambe no lo bai en vano pasobra e ora e pos tambe ta bai wòrdu salbaguardiá. I ora nos bolbe televidente, nos t'ei pa bo. Cuatro fundacion a uni pa asina por trece informacion relevante di problematicanan di salud na Aruba. I tambe Stichting Monumentenfonds ta lansa proyecto Tales of Cas Veneranda. Nos ta bai con djis. Soña riba futuro? Esei nos tur ta hasi. Mi ta puntra mi mes, kon mañan lo ta? Kisas hasi un biahe rònt mundu. En todo kaso, mi no kier tin preokupashon pa mañan, i sigur no preokupashon finansiero. Mi ta kontento ku APFA ta perkurá pa mi penshun. Despues ku mi baha ku penshun, mi lo kier kuminsá algu di mi mes, mi propio negoshi. Algu ku asesorio, joya i mi inspirashon artístiko. Mi ta entusiasmá pa futuro. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA. Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Edwin, danki Luti, danki tambe. I laga nos keda mas leu ke pantaya grandi. Like nos, share nos i komenta riba nos deportenan pa asina nos join nos den e kombersashonnan riba nos plataforma soshal. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata regla. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin tempu a bira moderno. Awendia Onderlinge Hulp tin por ehèmpel un portal online kaminda bo por maneha bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. Den un conferencia di prensa a wordo anuncia di un concepto nobo caminda cuatro fundacion ta ofrece y tambe alabes ta invita pueblo di Aruba pa cinco serie di charla titula Nos T'ey Pa Bo. Cada charla lo tuma lugar den diferente bario. Señora Dianta Nuesch di Stichting Bob Aruba ta elabora riba e fechanan di e charlanan aki como tambe e horario. Nos a organisá e rueda di prensa aki pa informá pueblo i invitá pueblo. Nos kier a informá tokante un konsepto nobo ku nos a bin ta trese, kaminda nos ta invitá pueblo pa join un seri di sinku charla, charlanan informativo, pa asina aki nos por konsientisá pueblo di Aruba tambe tokante salud en general i prevenshon. E cinco charlanan aki ta wordo organisa dor di cuater diferente fundacion, cuater fundacionnan cu ta uni pa e mesun causa, e causa di prevencion y concientisacion di e pueblo di Aruba, Wilhelmina Kankerfonds, Fundacion contra Cancer di Prostaat, Mary Joan Foundation y Stichting Bob Aruba. Den e manera aki nos ta uni atrobe pa demostra cu nos ta para hunto y nos t'ey pa pueblo di Aruba. E agenda ta lo siguiente, nos ta invita un y tur cordialmente pa e siguiente charla cu lo tuma luga dia 20 di september. Nos lo ta den bario di di San Nicolas na Teresita Center. Nos lo continua e E siguiente charla riba dia diesocho di òktober den bario di Santa Cruz na MFA Santa Cruz. Na novèmber bi dia 22 nos lo ta na MFA Paradera. E siguiente aña, febrüari binti 24, nos ta kontinuá na MFA Noord i 20 mart den Dakota bo lo por haña nos. Dus kada charla ta den un otro bario pa asina ei nos por yega serka di bo. Nos ta invitá bo skohe un di e charlanan, kisas esun ku ta serka di bo kas pa fasilitá i bo por join tambe e charla di e manera aki. E entrada ta kompletamente gratis, dus no tin nada eigenlijk finansieramente kinanan. Nos lo zorg pa koffie y te dushi di Smith and Dorlas tambe como un donacion, bunita colaboracion y tambe e localidad di MFA ta un bunita colaboracion pa cu e serie di charlanan aki. E ta cuminsa, porta ta habri seis ora y mei, nos a pidi tur hende pa tey presente seis ora y mei caba y e charlanan ta cuminsa shete or sharp te ocho ora y mei. Den un conferencia di prensa, Stichting Monumentenfonds Aruba a anuncia y lansa e proyecto Tales of Cas Veneranda. E proyecto aki ta encera un restauracion di un edificio cu tin un storia bunita su tras. Aki ta trata di e Cas Veneranda. Den e conferencia di prensa, diferente personanan involucra cu e proyecto aki a comparti palabra pa asina duna tur e detayenan di e desaroyo di e proyecto. E proyekto ta bayendo bon. Paso pa paso nos ta yega na e restaurashon, pero nos tin hopi trabou den e preparashon ei. Ultimo biaha nos a informá nos boso ku nos a kumpra e kas, nos a firma un koopovereenkomst. Awor aki nos ta den e proseso andando notaris pa e overdracht di e kas pa Stichting Monumentenfonds Aruba. Mientrastanto nos ya a kuminsá Ku e kolekshon di storianan di e kas, di potretnan bieu, di hasi research. Anto mi kolega Mirkla lo elaborá un tiki mas riba esaki paso nos mester di ayudo di públiko general di Aruba pa ku esaki. Nos tambe a skohe un arkitekto, ku manera nos a anunsiá biaha pasá, i despues nos a skohe un bouwteam. Anto mi kier a invitá nos arkitekto Orlando Hoevertsz pa elabora un tiki riba esaki. Pa nos ta un honor cu nos a wordo elegi como arquitecto di e bunita proyecto aki na Cas Veneranda. Nos ta bezig actualmente cu e vooronderzoek, manera ta bisa, ora cu nos a nos a haya e cas full cera, manera boso sa tal tin basta choller rond di e cas aki na rond y den e cas aki na. Dus prome kos ku a wòrdu hasi dor di Stichting Monumentenfonds ta hasi un bon limpiesa di e building, dus zowel e prome piso komo abou, sin hasi daño logicamente na e edifisio mes. Dus nos tin ku hasi un onderzoek ainda kiko ta original di e kas i kiko a bin aserka dor di ku ta tin diferente funshon di e kas. Monumentenfonds a disidí di bin ku un bouwteam promé ku e aanbesteding, ku e kontratistanan, pasobra e hendenan di e onderaannemersnan aki, Rotec, Protec, Dynaf i Smart Systems, nan lo ta envolví tambe den e design phase akinanan. Pasobra tin asina hopi challenge pa kombertí e kas aki den un ofisina moderno ku lo ta bai ta, ku nos mester di e input di e bouwteam akinanan. Dus esei ta un tiki e status ku nos ta aktualmente. Nos falta ongeveer un e luna di sèptèmber pa nos kaba tur e e vooronderzoeksfase, dus ègt e e mapanan original. Anto djei huntu ku e bouwteam nos ta bai over pa e definitief ontwerp pa e ofisina nobo. Nos a skohe e proyekto di Cas Veneranda komo piloto pa Tales of Culture, kual nos a duna e título di Tales of Cas Veneranda, pasobra den e kaso ke nos ta konta e storianan di Cas Veneranda. I asina despues di tempu nos lo evaluá pa nos por usa e mesun sistema aki na diferente monumentonan pa asina un i tur por kontribuí ku e storianan pero tambe pa e komunidat i e bishitantenan por siña mas di e historia di e diferente monumentonan. E meta di e proyekto ta pa e komunidat por partisipá aktivamente kompartiendo nan storianan, anekdotanan, rekuerdonan i tambe nan fotografianan den e kaso aki, di lokual ta e famia ku a biba den e kas, espesialmente Federico Maximiliano Arends, konosí manera Machi, i Maria Veneranda Arends Laclay, pero tambe fotografianan i storianan di e kas mes na Wilhelminastraat shete. I asina e ora ei huntu ku e komunidat nos lo por preservá e historia di e bunita monumento aki pa futuro generashonnan. E proyekto lo tin un durashon di un aña largu i tur luna nos lo ta poniendo un poster nobo. Nos a pone, for di awe tin e promé poster na e edifisio poni ku nos por mira e ora ei. E tin un QR code riba dje. Tur hende ku pasa e bandanan bo por scan e QR code òf tambe riba nos página di Facebook Stichting Monumentenfonds Aruba òf òf nos Instagram Monuments Fund Aruba. Lo tin un link, via dje link aki e ta manda bo na e website e ora na cual bo por cuminsa conta bo storia. Cas Veneranda ta un cas hopi special. E ta un cas cu a siña nos hopi amor, hopi respet. Oma su prome palabra den e cas tabata semper respet. Ta hopi cos nos ta corda, mi por scribi un buki tocante di locual mi wela a siña nos den e cas. Lokual mas mi ta kòrda den e kas tabata e rèspèt, e palabra rèspèt, rèspèt, rèspèt. Oma tabata bisa ku amor asina buni, oma tabata tin un amor asina bunita pa otro. Mi wela machi i mi welo veneranda, mi welo machi i mi wela veneranda a stima otro hopi. Semper ta ta wanta man. Nunka nos a yega mira nan diskutí ni bringa. Pasobra opa semper ta bai na oma su amen. Um, hahaha, mi ta corda y mi ta recorda y mi tin cu hari. Awa na mi wowo, pero no no di tristesa, di felicidad. Mi wela veneranda di berdad a biba un bida completo. Semper a siña nos cu respet bo tin tur cos y bo ta haña tur cos. den bida. Semper a siña nos respet ta testa crece bo amor. Oma, bo tin rason. E cas di mi wela ta un cas di hopi fiesta. Pa tur cos oma ta cla pa bebe champaña, pero no tur sorto di champaña, e vlu clu so. Cumpra e tempo ey na Wimco. Josie Brokke cu Ed Teppenberg No tabata hasi falta den e kas ei. I ora nos bolbe ku nos sekshon internashonal, Merka ta deseá pa México hasi hopi mas pa e problematika di fentanil den e pais. Ademas, nos ta no so den universo aki, mas aki rato nos ta konta bo pakiko. nos ta topa otro siman akinan na Tele Aruba. Hi, mi nomber ta Paloma Osorio. Mi ta presenta e programa Mentalidad Efectivo. Awe mi ke invita bo pa follow nos programa riba YouTube y Facebook di Tele Aruba. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Hey! Abo ta kla pa un otro temporada di Anything Goes anto di un bachi completamente nobo? Hunto nos ta bai hari, gosa y disfruta di un otro temporada di Anything Goes asina ta forma bo grupito di famia, forma bo grupito di amigo, prepara bo popcorn, prepara bo snacks, prepara bo bebida y sintonisa Anything Goes Ariba e próksimo fechanan, kuminsando djabièrnè awo, ocho di sèptèmber, sigui pa djabièrnè diesinko i tambe bintidos di sèptèmber, i pa nos kulminá e temporada di Anything Goes ariba djabièrnè seis di òktober atraves di Telearuba pa nuebor di anochi. Ami ta warda bo, mi ta spera ku bo t'ei. Anything Goes, otro temporada. Y den nos segmento internacional, Cas Blanco ta asegura cu Mexico no kier pone di nan parti y dedica suficiente recurso contra e lucha di fentanil. Ademas, presidente Vladimir Putin a reuni cu lider di Nort Korea, Kim Jong-un, unda cu Kim a expresa di duna tur apoyo na Rusia y su guera contra Ucrania. E ciudad di Derna na Libia a keda totalmente destrui pa motibo di inundacionnan. Segun autoridad, varios nacionnan ta ofrece ayudo, pero e magnitud di e desaster ta hacié difícil pa nan por yega e ciudad. Y awe, NASA a expone nan ultimo informe tocante UFOs. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detaye. El subsecretario de Estado para Asuntos de Narcóticos, Todd Robinson, aseguró que existe falta de voluntad por parte del gobierno mexicano para luchar contra el contrabando de fentanilo, una droga sintética que mata a unos 200 estadounidenses cada día. Para ser honesto, el desafío que tenemos con México es su falta de voluntad para poner sus recursos, recursos suficientes en la lucha, y los estamos presionando para que lo hagan. El jueves, Robinson dijo ante un panel de senadores estadounidenses que pese a los señalamientos y las diferencias, la cooperación en esa materia es sólida. No hay duda de que existen diferencias entre lo que dicen ciertos miembros del gobierno mexicano sobre los precursores químicos y la producción de fentanilo en México. Pero a pesar de esas diferencias de opinión, la relación, la operación, la relación operativa sigue por buen camino. El presidente mexicano Andrés Manuel López Obrador ha asegurado que en México no se produce fentanilo, algo que refuta el gobierno estadounidense. Y hay una colaboración estrecha. El mandatario indicó este viernes que la relación con el gobierno de Biden es buena. Legisladores de los dos partidos en Estados Unidos han presionado a la Casa Blanca por resultados concretos para detener la crisis de sobredosis en el país, causada por el tráfico ilegal de fentanilo a través de los puntos fronterizos. La canciller mexicana indicó recientemente que su país está desarrollando un sistema para detectar el ingreso de precursores químicos y la exportación a través de la frontera. Desde la Casa Blanca reporta Jorge Agobián de La Voz de América para Telearuba. Gustaría proponer un brindis por un mayor fortalecimiento de la amistad y la cooperación entre nuestros países, entre la Federación de Rusia y la República Popular Democrática de Corea, por el bienestar y la prosperidad de nuestros pueblos. Creemos con certeza que el ejército y el pueblo ruso seguramente lograrán una gran victoria en la justa lucha para castigar a las fuerzas del mal que persiguen ambiciones hegemónicas y expansionistas y crear un entorno estable para el desarrollo nacional. El líder supremo de Corea del Norte expresó este miércoles su total e incondicional apoyo a Vladimir Putin tras reunirse por alrededor de cuatro horas con Kim Jong-un en el cosmódromo de Vostochny, el centro de lanzamiento espacial más importante de Rusia. Este encuentro ha sonado las alarmas de la comunidad internacional. Estados Unidos advierte que podría llevar un acuerdo de venta de municiones a Moscú para usar en la guerra contra Ucrania, lo que violaría las múltiples resoluciones del Consejo de Seguridad de la ONU. Una advertencia que, según James Nixey, director del programa de Rusia y Euroasia de Chatham House, no frenará a Rusia. Informó Celia Mendoza de La Voz de América desde Washington para Telearuba. En un cementerio a cielo abierto se ha convertido la ciudad de Derna, en Libia, luego de que un torrencial aguacero destrozara dos represas e inundara la ciudad. Los muertos superan los 6.000, según uno de los gobiernos que controlan parte del país, y los cuerpos están siendo amontonados en esa ciudad costera debido al desbordamiento de las morgues. Más de 30.000 personas han sido desplazadas y al menos 10.000 están desaparecidas. Esto es un desastre. Mi hermana, sus hijos, su hija y su nieta. Un total de 11. Desastre, desastre, desastre en todos los sentidos de la palabra. El apoyo internacional no ha parado de llegar desde que el mundo conoció la tragedia. Este miércoles, desde la Casa Blanca, Estados Unidos anunció una ayuda inicial. Estados Unidos envió fondos de emergencia a organizaciones de ayuda en Libia y también enviaremos respuesta de asistencia en casos de desastre a la región y un millón de dólares iniciales para apoyar los esfuerzos libios. El Programa Mundial de Alimentos ha comenzado su distribución a más de 5.000 familias desplazadas por las inundaciones. La Unión Europea activó ese miércoles su mecanismo de protección civil para ayudar a Libia, además de liberar inicialmente 536 mil dólares en financiación humanitaria. Alemania, Rumania y Finlandia ofrecieron tiendas de campaña, camas y mantas, 80 generadores y alimentos, así como tanques de agua. Desde el Vaticano, el Papa Francisco, durante su audiencia semanal, instó a los fieles a orar por las poblaciones de Libia y Marruecos, ambos afectados por devastadores desastres naturales. invito. Los invito a unirse a mí en oración por todos aquellos que han perdido la vida, por sus familiares y quienes han perdido sus hogares. La ayuda internacional empezó a llegar el martes, pero los daños a la infraestructura han hecho que algunas regiones afectadas sean inaccesibles para los grupos humanitarios. Desde Washington, Diva Lizette Cash, de La Voz de América para Telearuba. Despues cu ayera Professor Jaime Maussan a mustra e Congreso di Mexico dos curpa di UFO's, awe representante di NASA Bell Nelson a informa cu lo designa un director nobo pa investigá kasonan di UFO, komo tambe lo ta transparente den investigashon. There's so much concern that there's something locked up, classified, and that the, the American government is not being open. Well, we are the American government, and we are open, and we're going to be open about this. We don't, again, I'm going to repeat that statement, but we don't know what these UAP are, but we're going to try to find out. The top takeaway from the study is that there is a lot more to learn. The NASA independent study team did not find any evidence that UAP have an extraterrestrial origin. But we don't know what these UAP are. That's why I'm announcing that NASA has appointed a NASA director of UAP research. They are being tasked with developing and overseeing the implementation of NASA's vision for UAP research. De Fabiola Ángel Hernández, Patria Noticia. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi y te otro biaha.